A wy co? Dalej zupka kuksu? Słuchajcie, to jest ta super ryba z Islandii, wiecie co ją dostałem i tak sama to tak średnio, nie? Jak to się powinno jeść? Wyczytałem, że to się powinno jeść z masłem, jak to się nazywa? Solonym, nie mam takiego. Ale mam smakowity. Nie powiem wam co to za masło, bo nie zapłacili. To nawet nie jest masło, to jest. To nie jest masło, to jest coś co wygląda jak masło, ale to jest coś trochę co innego. A ja mam sól, tu sobie sypłem troszkę soli, to jest sól. To jest sól, żebyście sobie. Ej, jakie detale w ogóle czaicie? Żebyście sobie nie pomyśleli, to jest sól. I słuchajcie, co robimy? Bierzemy taki. Ja wam może tak pokażę, bo wy nie będziecie pewnie umieć, a ja chcę, żebyście umieli. Bierzemy trochę masła. Bierzemy taki kąsek takiej ryby, o. Smarujemy go sobie masłem. Ja smaruję na bogato, bo wiecie, no, jak kogoś stać, jak nie smarujesz, to nie jedziesz, nie? O, mnie stać, to ja sobie smaruję dużo. Teraz bierzemy soli, sypiemy sobie po tym. To zależy, czy dużo solicie, czy mało. Niektórzy mówią, że sól to jest biała śmierć, nie? Ja tam do końca nie wierzę. No. I moi państwo, i mamy tutaj przygotowany taki właśnie taki kawałek tej ryby. Wprowadzamy do ust. Bella. Fantastico. Teraz co robimy? Puszczamy Wikingów. Bierzemy piwo. Zapijamy. I tak wygląda życie. A wy co?